bitinga ibikorwa uno munsi diaspora muri Etats-Unis baterereye ibihumbi amajana 5 y'amadolari voilà twaje dukoma amashi nibere page twayihinduye umuntu yibaza ko kironka amakuru yo gutwitinga y'uburufa bimwe byo kugenda ukaraba abantu bagowe abantu bariko baragwana kwa ivyo twitinga no fotunera page n'aba journaliste posting ibintu positive ku gihugu ibintu bituma undi murundi agira ubwenge avuga ati kameme c'est bon nivyo je ndabasaba ubu rero mudufashe ama diaspora kwisi murabe umwese ariko avuga ibiki kujana na diaspora herereye kwisi aho tuzoba twese tuba turitangiye nyubakwa atanwa avuyemo nonga ha mu Burundi nuko nyene mwitegure rero ikintu ca mbere support basavye no kubishikana kure mubabwire ko hariho diaspora ndundi idasinzira yunze ubumwe y'ibikorwa igihugu bakenye bagowe umuntu akunda igihugu avuga ati kubera iki twebwe abarundi kubera iki twebwe tuguma muri vya bindi kubera iki tudahinduka hama akavuga ati ntibikabe aho amaraso y'umurundi aseseka kuba byarabaye muri kahise byaratwigishije mu patriote nta muntu n'umwe akunda igihugu yoshigikira uno munsi yuko yobona buno Burundi bwongeye kwaduka bw'intambara. So we need to start working right now tugakora kuva uno munsi tukumva yuko umwanya ari facteur de production. Aha rero abantu baba hanze twarumvikanye kandi twarababwiye yuko mu kwicumi na rimwe tugomba kwerekana ku by'ukuri ko turabarundi baba hanze ko tuba hanze koko kwerekana ko twegeranje miliyari zingana uko majambo make ivyo twovuga ni byinshi mugabo c'était juste kwabwira yuko tubonora page tuve mu bintu byo matwirukana ko umuntu akavyuka avuga ishengera bamwo umuntu akavyuka avuga umugambwe bamwo umuntu akavyuka avuga ibintu bitagira umutwe n'amaguru aho kuvyuka avuga ati uno munsi yes reka nkwicupa kuko nagize achievement y'igorwa kanaka none kuvuga ivyo bintu byose biguha amanota ntaco bihindura mu buzima bw'umwana w'umuntu rero dukore tureke kuraba abantu twirabe ko eske turaba patriot turakunda igihugu by'ukuri nimba dukunda igihugu no guhindura Mama Kwize inkuru y'umunezero sha amatwi nabiri urabona mu ntara ya Gitega hasigaye hari ikigo c'ubuvuzi kama citwa inshuti ya bose hewe gikora gute yo ikigo c'ubuvuzi kama inshuti ya bose gifasha abajya abantu bose bagenda na zandwara nizi yo nozidondagura nkazima urabona abajya abantu bose bafise indwara y'igisukari gute hypertension amaso infection igitigu hepatite B na C zamibe umusipa abafise ikibazo ca estoma amafigo ibivyimba umugongo rheumatisme asima kudadarara iziba ry'imitsi indwara z'urukoba intandara kumeneka umutwe bidahera ingaburo ku bavyeyi bibungenze kongereza inguvu ku bubakanye imvune amakonyera sinezite babana basobaho baryamye ico kigo kirabafasha cane benshi kimaze gufasha baragishingira intahe n'abajya abantu vyananiranye yuko baheba itabi baba bukozeko sabwe erega ca kigo kirakomeye aho kidakomeye uyobewe yuko n'abasokuru bivuza imiti kama gusa kandi hewe none ico kigo gikorera he ikigo c'ubuvuzi kama inshuti ya bose mugisanga mu gisagara ca Gitega haruguru y'isoko y'inka akurakuri 79 amajana 766 amajana 951 canke kuri 69 ijana na 99 amajana 247 inshuti ya bose ni inshuti yawe. Turabashimiye mwebwe mwese muriko muradukurikirana. Ihangiro ryacu ni gutuma abarundi isinzi bashikirwa na buno butumwa bwiza bw'iterambere biciye mu biganiro tubashikiriza buri munsi kuri Agaciro Media. Ejo tubasaba rero nugira subscribe canke sabone kugira ngo dukwize umuryango w'abarundi barenga ibihumbi 100 bafashwa biciye muri bino biganiro. Urugendo twagize rw'urugendo rw'akazi araheze indwi irarangiye uno munsi mu rugendo twafashe ku munsi wa kabiri yahera batugiye bwa mbere muri Uganda twaraciye mu sagizi z'Uburundi tuva ngaho tuja muri Kenya Nairobi tuva tuje Tanzania
hanyuma twari kuba twagiye no mu kindi gihugu ariko twabonye ko twanza kugaruka kubera ko twazi twagize peredo akazi twabonye ari kenshi cyane twabonye ko tubanza gushyiraho iyindi ekipe dufise ntikwiye kugira ngo imbono ya diaspora ndundi mu myaka 3 twiyemeje gushikako tuyishikeko na cyane cyane tubanje kugira ekipe kuko formation ya ekipe nziza ni ituma umuntu ashika kwihangiro gihaye amajambo make n'ubwo rugendo twagize ngiriye ko rero urugendo rwagenze neza nkashimira Imana yadushikaye amahoro nkashimira kandi ubuserukizi bw'undi muri Uganda ingene bwakwakiriye neza n'abarundi basanzwe baronga bari muri ico gihugu nkashimira kandi ubuserukizi bw'u Burundi muri Kenya ingene bwakwakiriye neza urubanza rukagenda neza nkashimira cyane abarundi bo muri Kenya bo nyene ubwabo bavuze bati umwanya wo kuba mu buntu butagira akamaro uraheze reka turengere ibidutandukanya tuba ikintu kimwe muri Kenya rero hari imigwi 3 y'abarundi badahuza batumvikana ubu dushima Imana yuko byagenze neza ubu barahuza bafise uburongozi bumwe bafise imbono imwe no kuvuga bose n'umunsi babona igico kimwe ico rero dushimira Imana ko bwa mbere bavyitwayemo neza kaca shimira y'abaraye batowe muri ico gihugu nyene bavyitwayemo neza nabo bakari bakora neza cyane shimiye kandi uburongozi bwo muri Tanzania yaba ambassadeur yatwakiriye neza n'ibiro byo twakoranye neza cyane nkashimira n'umurongozi w'ico gihugu twara diaspora Constante Michel ingene yavyitwayemo neza nawe akatwakira organize hama rero sinoreka gushima ngo shimira abarundi bose hamwe ivyo bihugu twagiye turacamwo kuko twaronse umwimbu urenga cyane wo twari twiteze mu misi yahera bavuga ngo abarundi baba ngo muri Tanzania hakurya yuko taraba diaspora ariko abandi diaspora bakomeye kuko batanze amahera menshi cyane amajambo make rero nivyo nta bindi norenza ngaho c'est juste gushima nkabwira abarundi bose yuko twahinduye ingendo kuvuga twaramaze guhindura ingendo muri diaspora turi muri diaspora idasinzira yunze ubumwe y'ibikorwa twararinze imyaka myinshi civugo c'igihugu le slogan national tuvuga tuti ubumwe ibikorwa amajambere no musi rero nk'abantu batembereye isi babaye mu mahanga hirya no hino n'umwanya wo gushira mu ngiro ivyo twabonye ivyo twari tuzi tumaze imyaka dufise tugashira muri pratique umwanya rero w'ibikorwa niwo dushira imbere nkagira ko ntera kamo rero abarundi bwa mbere babona ko twokorana babishoboye baaplike bazana amadosiyo yabo ku munsi wa gatatu kugira ngo turondere abakozi babishoboye dukorana hanyuma ntera kamo abarundi bari hanze kwitangira inyubakwa twatanguye igikorwa twaragitanguye tugeze ku mamiliyoni y'abamajana 3 mu bihugu bibiri gusa urazi ngene abantu bariko baritanga ni cizere neza cyane ko imiliyardi 50 twifuza gushika ku mezi 3 ko tuzoba dufite kugira ngo twubake rero ntera kamo abarongozi bose b'iki gihugu ubwa mbere yuko imvugo ibingira turinde Burundi bwacu we Burundi bwacu nyene hanyuma duvuze ngo bimwe bikorwa amajambere ubwo bumwe nyene kuko ivyo twabayemwo birakwiye umuntu ataciye ubwenge mu bintu kuva 66 twicana tugwanyana kugera no mwaka urumva imyaka irenga 60 hafi 70 kameme tugumye dukora amakosa yandi nyene twoba turi kaga turabashimiye mwebwe mwese muri ko munadukurikirana ihangiro ryacu ni ugutuma abarundi isinzi bashikirwa na buno butumwa bwiza bw'iterambere biciye mu biganiro tubashikiriza buri munsi kuri Agaciro Media ejo tubasaba rero nugira subscribe canke sabone kugira ngo dukwize umuryango w'abarundi barenga 100 bafashwa biciye muri bino biganiro ni mécanisation agricole mu mwaka wa gatatu ni kuzana ama energie renouvelable mu iki gihugu rero diaspora ntitugomba kwiba diaspora y'abantu bazi kuvuga cyane bimvuzi oya tugomba diaspora y'abantu b'abahinga bazi gukora kandi bafise ubumenyi mu bisata byose bitandukanye bw'ubuzima bw'igihugu hama bakagaruka gutera mu iterambere ry'igihugu leta dufise no munsi ngo bitera kamata abarundi ngo mudufashe kameme n'umwanya wo kugaruka rero kugira ngo dufashe kino gihugu mugani shobora kugaruka twebwe nyene iyo turi mu ivyo bihugu tuguma turyana nk'aba bantu ubwa gasore yavuga ni vyiza rero yuko twikubita gashi kugira ngo twubake rero nababwira yuko twiteze ibintu byiza cyane mu mwaka umwe turakeneye kubona ihinduka aha rero mwe bwa journaliste nababwira ubwa mbere turabaterereje nkuko nabandi tubikora kandi nta muntu wadaterereza
turabaterereje itafari basirimo y'amafaranga 10 y'amarundi basi umwe wese azoyatanga ni igikorwa twatanguje kuva ku itariki 17 twifuza ku itariki 17 y'ukwezi kwa 11 iyi fundraising izobiheze kugira ngo turaba tugejeje dutangure rero gushira ku itafari rya mbere kuva mu kwezi kwa 12 nta nkeka mfise nta makenga mfise kuko umurundi akunda igihugu agiye kuboneka ubucanka nawe nyene agiye kuboneka kuko twaravuze umwanya munini tudakora none ukwemera kutagira ibikorwa ko bagupfuye ni umwanya yuko umuntu w'umupatriote w'ukuri avuga ati kameme ikikwa ni ciza nanje ukoko kwanje nguko interanje ngiye rero tuzotegura umunsi wahariwe igikorwa umunsi wahariwe gukunda igihugu mu badiaspora bose ku isi aho tuzoba twese turitangira nyubakwa atanumwe avuyemo nonga mu Burundi nuko nyene mwitegure rero ikintu ca mbere support basavye no kubishikana kure mubabwire ko hariho diaspora ndundi idasinzira yunze ubumwe y'ibikorwa hanyuma ivyo navyo rero tuca twirukanga n'umuntu twita umuhimbiri n'umuntu ajejwe kubomora no gusambura no kuvuga n'igikoresho ize tool ni ikintu umuntu akoresha kugira ashike ku kintu kanaka babwiye ati genda udufashe irya diaspora idasinzira uyicemwe imice 50 umuhimbiri acaza akacagerageza ko arakora ijoro n'umurango kugira ngo tuje ducamwe ibice dufite intumbero yo kwiyubaka rero wagasore yarabivuze ngo imihimbiri abasuma n'abambuzi bose yuko akiri muri rwa rugamba rwo kubaka buno Burundi dufite no munsi yavuze ati abahimbiri bisuma n'abambuzi abo bantu bakihari mu gihugu ntibikunda ko igihugu gitera imbere nico gituma no muri diaspora nitwo kwiyubaka dufisemo abantu b'imihimbiri barajwe ishinga no gusambura gusa nico gituma tugomba yuko umuntu wo muri diaspora wese aba koko umuntu yabaye hanze y'igihugu dabara afite cyamujyanye yagiye kurondera ubuzima yaburonze hama ntiyagiye kurondera ingene asambura igihugu ikindi gihambaye mukwiye kumenya nuko twese twita abapatriote ya uri hano mu gihugu uzabona ngo je nakunda igihugu ngo ikicemeza nuko umwe afite ibituma byiwe ubundi ari hanze avuga ko akunda igihugu ariko rero mu majambo make nta muntu akunda igihugu yoherwa akibona kiri mu ntambara nta muntu akunda igihugu yogerwa abona kiri mu marira nta muntu akunda igihugu yobona igihugu abanyagihugu bakenye bagowe umuntu akunda igihugu avuga ati kubera iki twebwe abarundi kubera iki twebwe tuguma muri bya bindi kubera iki tudahinduka hama akavuga ati ntibikabe aho amaraso y'umurundi aseseka kuba byarabaye muri kahise byaratwigishije mu patriote nta muntu n'umwe akunda igihugu yoshigikira uno munsi yuko yobona buno Burundi bwongeye kwaduka mu intambara ico ni cyambere vision 2040 2060 dufise ntikunda mu gihe hari abandi bantu bimihimbiri je mvuga Josuline barajwe ishinga no gusesa amaraso y'abantu no kuvuga teza kuva mu buntu bw'ubugugu twabaye imyaka yose hariho inyifato yo guhindura ibintu mu gihugu bitagenda twarabibonye nko muri Kenya nta midugarane none amaraso yarasesetse abantu baratoye umuti ibibazo byabo mu rupasoni muri Etats-Unis mu za Amerika Canada Australia abantu bararengera utugwitugwi kugira ngo bakingire byinshi rero tukibona abantu twita imihimbiri jewe Josuline ndabivuga ndavyemanza umuntu atera grenade mu bantu igihumbi ono umuntu amaraso y'umuntu agaseseka wishe umuntu ntuzi no wishe jise uri umuhimbiri wose umuntu nico bituma rero mvuga nti Josuline ivyo ndabivuga kubera ko incungu zatwitangiye aho hambere bagwa agasore bandadaye batubwiye amajambo akomeye yatuma abantu baba abantu kugira ngo bigende neza ni jise rero kugira ngo tumvikane diaspora kwa dufisa aho hambere yari diaspora irimwo abantu badafite intumbero uno munsi ni diaspora turimo ni diaspora y'intumbero shatse kuvuga diaspora y'intumbero no kuvuga diaspora ifite ikigamije dufite rero plan y'imyaka 3 mu myaka 3 dukeneye yuko ngaha mu Burundi bavuga bati abarundi baba hanze koko baraterereye mu guhindura ishusho y'igihugu apana ngo baratereye mu gusambura igihugu no kukizingamika bavuga bati baratereye mu gukiza igihugu no kukirokora na cyane cyane mu guhindura ishusho y'u Burundi haba mu Burundi no hanze y'igihugu rero ndabaterereje ukwemera kutagira ibikorwa kwa gupfuwe ntimuzoze muraza gukamera gusa muzoze muzanye n'amahera sivyo kugira muze muraza muvuga muti twaje interaniro yacu ni ariko naje nazanye itafari rimwe ko mwese murahembwa none sivyo umuntu wese ahembwa azane basi idolari rimwe kugira ngo mudufashe sivyo Ramadani muze muradufasha mu bwo buryo majambo make nivyo
c'était juste gukenguruka akona ko ndagacishijemwo kugira ngo twese abarundi twikubita gashi ntishobora guma turimba Burundi bwacu bukeye tukabigwa nko mu bantu turimbe Burundi bwacu no munsi ngo abahutu batwa n'abatutsi turimbe Burundi bwacu ngo ejo ngo imigambwe ngo abemera ngo umugambwe uri kubutetsi n'abagwanya ivyo oye byarataye haya rero ababwira kuri igihe zo batugikenye ivyo ntibizohera reka tugira urugamba rwo guteza imbere igihugu kugira ugwaruka n'abantu bose baronka akazi hanyuma ubwo rugamba turushitseko urabe ko umuntu wese atabyuka arondera ivyo akora namwe abajournaliste rero hanyuma muzose namwe izo nkuru muza murazigura kuko nagiye muri ntuzeye Dar es Salaam abantu baza kumfata amasanamu babanza kumpa amahera namwe muzoze muramu sibyo ivyo arivyo vyerekana reka kameme n'ivyo ndabivuga kugira ngo ngomba yuko n'Uburundi tugera ku rugero kameme si ifoko mu vyumva kubera no musata amakuru menshi dufise mu Burundi abajournaliste urumva donc bararondegwa mu gihugu giteye imbere abajournaliste ni barondera abantu kubyumva ibihugu biteye imbere kugira ngo ngirishe interview ubaza kumpa na Carolina ni blague c'est juste kuko tugomba ko ibisata byose by'ubuzima bw'igihugu tubizamura twabitanguye rero turi ku muvuduko udasanzwe je ndashimiye abarundi bo muri Kenya Tanzania na Uganda vraiment yabaye exemple ntanite ubu rero tugomba duheraheza muri Afrika y'ubuseruko tuje mu bihugu bya Afrika tuje muri Europe hama tuje muri Tanzania kugira ngo umurundi wese twifuza kwegeranya imiliyoni z'ababa 10 z'amadolari kandi mu mezi aho rero abarundi bose baba hanze bumvise ko igikorwa ari cyabo bose bakavuga bati turavuye muri bwa buntu bw'uburofa twamaye imyaka yose tugiye muri phase ya kabiri yo kwiyubaka ya phase d'unification kwirondera kugira ngo tugire ikintu cy'urunani nico turimo nico tumara rero kuvuga tuti abantu bafise intumbero yo kwama babomora bitegure kuko tugiye guhangana twe tugomba kubaka ubuye tugiye guhangana n'umuntu imisyo yiwe yamuzanye kwisa ari gusambura atuba ko tuzogwana kwese hanyuma ubu tugiye muri phase rero yo kwiyubaka dabo abantu tuba hanze kuko twaragize ibaro dusanga umurundi wese ari hanze atanze $100 tworenza ni miliyoni 20 z'amadolari donc urumva nta excuse nimwe dufise ngo mu Burundi ntibigenda mu nimeze uko nuko okay niko turaba patriote genda muri Kenya abana nabo patriote nkamwe yidoga ngo iwacu avuga yashitseyo yahonyoyeyo hama gaterera mu iterambere agatanga icyumviro hamaga akabishira mu ngiro natwe rero tureke kuvugira kure cyane tuze kino gihugu buye nibaza ko turi mu nzira yo kugira ngo tugaruke nk'abantu bashasha amajambo yo gwa gasore na ndada yarakomeye cyane tuze turayisunga kandi azodufasha baratubwiye ibintu bikomeye gose muri kahise nico bituma nifuza yuko umurundi wese akunda igihugu ayagendera naho na Rumumba muri Kenya yavuze ijambo rikomeye cyane yavuze ati sinzi ko mwabyumvise yavuze ati abarundi bose baba hanze y'igihugu cy'u Burundi tubateye akamo gukunda igihugu cyabo no kubyikorera ubu n'umuhinga mu byo gukunda cyo kwigisha abantu gukunda Afrika n'ibihugu byabo ati ntihagire umuntu areka gukora ikintu mu gihugu cy'u Burundi ngo kubera leta iyi ihari canke nizoza kuko leta zihari nizahabaye nizizoza zose zizogenda mugabo uburundi buzokwama nta muntu n'umwe rero reka gukora ngo kubera ngo intwaro ngo ari abanaba ngo je nzoza gukora mu Burundi ngo bahavurisha uba wiyenze ntubukunda igihugu wese ukora ico gihugu nyene wagiyemwo kuko nturi umupatriote avuga ati uko biri kose ubutwara uwo ari we wese turaba abantu nyene babaho mu Burundi hari abantu bagwaye imvunja basije umuntu aba hanze ndaterereye ibikwasho 10 kugira uwo muntu tumukura imvunja ndatereye umuti ugwanya inda mu Burundi kuri uwo mupatriote naye gumuvuga ngo yari abantu barakenye bibaye ngombwa mbere ukajamwe mu gukokeza kuko ndababwiza ukuri abanyepolitike ntibakundana none ukundana gute yu kandi umunyepolitike akorera ku byakunanye umunyepolitike akorera ku byakunanye aho ufise intege nke ntihadugira no kuvuga iyo abantu bariko barapfa bashonje umunyepolitike acagomba ko biguma uko nyene umunyepolitike niko ameze kugira ngo nabazoro nkadugira yereka abantu yuko nawaje nkurukiza kuri abo bantu mugumo patriote so kwameze umuntu akunda igihugu avuga ati malgré tout abantu barashonje tugira uruhara mu kuzana amahinguriro mu kuzana iterambere mu gihugu mu gisata cy'uburimi kugira ngo tugaburire benshi amajambo make rero twese duhamagarirwa kuba abapatriote abantu bakunda igihugu koko haba mu Burundi narabonye abantu benshi batakunda igihugu ari mu iki gihugu kandi bari ngaha bakita bagikunda kandi atari
ubu rero umuntu akunda igihugu ategerezwa kurengera inyungu z'akagwi akaraba inyungu rusangi z'abantu bose. Abari hanze y'igihugu bita aba diaspora, hari abantu bita aba diaspora bakomeye bakita bakunda igihugu n'abatari bo. Umuntu akarimba Burundi bwacu aheje gutanga amahera kugira uwundi murundi yica. Ijambo rimwe ntubukunda igihugu. Ukunda igihugu ntugomba ko umurundi apfa, ntugomba ko umurundi agorwa, ntugomba ko igihugu kigira ishusho mbi mu mahanga. Twese rero duhamagarirwa kuba abapatriote kugira ngo tubibemwo. Ijambo icivugo cy'u Burundi slogan yacu twabaye mu myaka yose idufashe ubumwe ibikorwa amajambere. Ayo majambere ntiyokunda tudafise ubumwe kandi turi bineze. Tuza kugira ubumwe hama tugakora. Imana bahezagire rero. Kenya twegeranje miliyoni z'aba amajana 2 z'amarundi. Ayo mahera rero donc kubera organisation ya diaspora mu ico gihugu amahera barayegeranya bakayashira mu ndongo za diaspora nabo bakayashira muri ambassade nayo ikakidufasha ingene amahera yacu ashika kuri konte yacu ngaha ibujumbura. Bibaye ngombwa aho basanzwe bafite abarundi bafite ama societe ari rekoni n'ibyo bigo barimwo bafite ama konte bazogira ama transfer kuri konte ya diaspora ngaha. Mugabo aho batayafise tuca dukora n'ubuserukizi bw'u Burundi. Ni cigwa rero ciza cyane. Ubuye muzobona ihinduka cyane mutari mwiteze. Kuko ubu diaspora n'ubuserukizi bw'u Burundi mu bihugu dukorana neza cyane. Turafatanye kuko tuvuga tuti ntushobora kuvuga ko userukira igihugu udahura n'abarundi. Dusaba abaserukizi bose b'ubwa mbere guhura n'abarundi. Hama abarundi nabo ubwabo baritunganya mu bikorwa by'iterambere gufashanya entraide sociale no kwitunganya mu by'iterambere tutibagiye iterambere ry'igihugu. Tugere ku muvuduko ntangere bidusaba yuko abantu bose bipanga. Abari hanze bipanga, abari mu Burundi bipange kuko tuje ku muvuduko. Umuvuduko no kuvuga iki? No kuvuga ubu twatanguye gukora. Kare abantu bo muri diaspora twamara umwanya munini dutwitinga aho abantu bapfuye, aho abantu bashonje, aho abantu bagowe, ubu tuje gutwitinga ibikorwa. Uno munsi diaspora muri Etats-Unis baterereye ibihumbi amajana 5 y'amadolari. Voilà, twaje dukoma amashi. Ibere page twayihinduye. Umuntu yibaza ko kironka amakuru yo gutwitinga y'uburufa bimwe byo kugenda ukaraba abantu bagowe, abantu bariko baragwana kwa ivyo twitinga. No, fotunera page. N'aba journaliste posting ibintu positive ku gihugu. Mwaronsa akantu keza gapostinga para gupostinga uburofa. None uri ku posting ibintu agira akamara abantu haciye amari. Postinga ibintu byinova, ibintu bituma undi murundi agira ubwenge. Avuga ati kameme c'est bon. Nijo genda basaba. Ubu rero mudufashe ama diaspora ku isi murabe umwe se arikavuga ibiki kujana na diaspora aherereye. Muri Tanzania twabateguje iminsi 3 itakwira nini. Tubabwira ko tugiye guca muri Tanzania duhure nabo. Twashitse twasanze abarundi baba mu majana 2. Bari batwiteze. Twari tubiteze. Abari ngaho baratera amahera yababa amadolari yababa ibihumbi 10. Kandi yo ni Dar es Salaam gusa. Ni Dar es Salaam yonyine. Tutaraja Arusha, tutaraja Kigoma, tutaraja n'ahandi. Na Nairobi c'est de domaine. Tutaraja mu zindi ntara zigize Nairobi, no Kenya. Ucumva yuko umuvuduko c'est bon. Dushoboye kuba turiko turaba miliyoni amajana 3 mu bihugu bibiri gusa. C'est bon, ni neza. Twifuza yuko igihugu cyose twagize ibiharuro dusanga hamwe igihugu cyose ku isi cyo duha ibihumbi 200 by'amadolari. Urumva nka Kenya za Tanzania bagomba bashike utugitangura ari abantu bake cyane. Donc twasanze yuko imiliyoni 7 twoba tuzegeranije ku muso umwe hamwe igihugu cyose cyotanga ayo mahera biroroshe rero. Nka Etats-Unis dufata state yose duhaye $20,000 amahera cyatero. Urumva dufata Etats-Unis ne million, Australia 1 million, Canada 1 million, Africa 1 million, hanyuma Belgique 1 million. Donc c'est déjà 5 millions. C'est ko byumva biroroshe rero gutoza amahera. Nisho tuma Burundi wese ari hanze iyo nyubako tuzokubaka tugomba kumubona muri database. Apana muri database nk'umuntu yabaye hanze aje kuzigiyoboya. Database nk'umuntu yagiye hanze hanyuma kitahura. Kuko tugiye muri phase yo kwitahura kugira ngo utari bwagarura kenge kagaruke yumve yuko amajambo atacamaze ariko ibikorwa bivuga kurusha ibindi. Mu majambo make rero saite bon. Intambwe ni nziza kandi bizogenda neza cyane kuko nta muntu agwanya umuntu akora ibyo ukunda wo mugwanya gute ko igituma ngaha ayi tutigeze tugira success ko bose bagwana mu majambo gusa nta numwe yaja ku kivi ngo akore tuje ku kivi rero se
hama turawe uwo muntu akoresha akarimi ko turwanya ntibikunda wewe nubwo wogwana gute nturwanya umuntu akora ntibikunda kandi aduze ikivi inyuma y'ukwezi azofite ico yerekana nawe uzowerekana umuntu wawe n'ururimi uzovyikora ntibikunda tucape kazi abarundi vraiment muri Afrika y'ubuseruko turi nyuma cyane paraporo y'abandi aha rero haba no munyifato y'abari mu nzego za leta nabo nyene bateza guhindura ingendo yo gukora akazi ku mwanya apana guhembwa kubera ko wahawe akazi uhembwe kubera ko utonda hamugatunganiza abene gihugu bakamenya umwanya nyene bakoresha neza kuko ugiye kuraba muri ibyo bihugu barazi umwanya cyari cyo time is money udashobora gukoresha umwanya neza nta kintu na kimwe ushobora gukora rero ibyo birazingamika ibisata byose by'ubuzima bw'igihugu nimba ari kuronka ikintu mu munsi umwe hakironka mu minsi 5 urumva ko nzomara iminsi 5 ndakwiruka inyuma nkaba mari iminsi 5 ariko ndakora kandi tuza gukora rero iyo comportement yo guhindura ivyiyumviro imitegekere yakahise tukaja mu Burundi hari abantu bibaza nk'ubu ko tutaraja muri vision 2040 kandi 2040 twarayitanguye none yabaye yapfuye none ntuma duharura umunsi n'umunsi uraheze tudakoze tuzosanga 2040 irya vision tuzoguma twiririmba gusa